Sio maisha yangu leo, achale kwa damu kondoo. Unanifunga baraka zangu, unanifunga miujiza yangu, unazuia leo kwa damu kondoo. Napasua mashetani hayo, napasua mapepo hayo, napasua majini yote, napasua ni wachawi wanaonizuilia katika ulimwengu wa roho, wanaozuia maisha yangu, wanaozuia miujiza yangu, wanaozuia baraka zangu, wanaonizuilia katika ndoa, wanaonizuilia kwa watoto wangu, wanaozuia leo kwa damu kondoo. Yule aliyekamata hatima yako, yule aliyekamata hatima yako, hatima ya maisha yako, hatima ya watoto wako, hatima ya kazi yako, hatima ya huduma yako, achia leo kwa damu ya kondoo, achia leo kwa Yesu Kristo anayetinua katika ulimwengu wa roho, na mpasua na mvunja leo kwa damu ya kondoo, na kushambulia ushetani na kibali. Una mamlaka leo kwa damu ya kondoo. Unazuia hatima yangu, unazuia miujiza yangu, unanifanya niwe mtu mdogo, unanifanya nionekane mdogo, nionekane dhaifu kwa damu ya mwana kondoo. Achilia moto Bwana Yesu Kristo, achilia moto Bwana Yesu. Erimo sheteriama ima shaparimo ya mandala mashaparabo ya rimo ndala mashapa imaria mashatarama rabo yama eria masheteriama. Achilia maisha yangu leo kwa damu ya kondoo, achilia baraka zangu leo, achale kwa damu ya kondoo. Unanifanya nionekane mdhaifu, nionekane mnyonge, nionekane sina kitu, nionekane ni mjinga, nionekane sina kitu mbele za watu. Na wakamata baraka zangu, unazuia miujiza yangu leo, unazuia maisha yangu leo, unazuia hatima ya maisha yangu, unazuia baraka zangu leo. Na kuamuru anza kuachia leo kwa damu ya kondoo, anakuachia kama ni kazi, anakuachia kazi yangu hiyo kazi ya kuniheshimisha, hiyo baraka ya kuniheshimisha, hiyo kazi hiyo ambayo umekamata wewe unazuia. Achia baraka hizo leo kwa damu ya kondoo, achia maisha yetu, achia hatima zetu leo kwa damu ya kondoo, hatima ya kila moja, hatima yake iachiliwe, baraka yake iachiliwe, maisha yake iachiliwe. Wewe unayezuia, wewe unayetuwekea udhaifu, unayetuwekea unyonge kwa namna ya roho katika ulimwengu wa roho, na mruwe kwa damu ya kondoo, anza kuachia kwa damu ya kondoo, anza kuachia baraka zetu, anza kuachia kazi zetu, anza kuachia vitu vyetu, achia kila katika ulimwengu wa roho, achia kila kitu ulichozuia katika ulimwengu wa roho. Amuru achia leo kwa damu ya kondoo, na kuamuru anza kuachilia, na amuru anza kuachilia, anza kuachia baraka hizo, anza kuachia maisha yetu, anza kuachia hatima zetu, achia vitu vyetu hivyo, achia baraka zetu, achia leo kwa damu ya kondoo, achia baraka hizo zilizotamkiwa juu yako. Amuru anza kuachia kwa damu ya kondoo, amuru anza kuachilia huyo aliyezikamata hizo baraka, aliyezuia hatima yako hiyo, aliyezuia baraka zako, aliyezuia vitu vyako katika ulimwengu wa roho, anza kumwangusha huyo, anza kumkamata huyo. Tuma moto Bwana Yesu Kristo, tuma moto wenye nguvu, sema na tuma moto kwako wewe unayezuia hatima yako, wewe unayezuia baraka zangu, wewe unayezuia miujiza, wewe unanifanya niwe mtu mdogo, wewe unayezuia leo kwa damu ya kondoo. Natamka moto Bwana Yesu, natamka moto wenye nguvu, na kondoa, na pasua mashetani hayo, na pasua mapepo, mizimu hiyo inachungulia baraka zako, hiyo mizimu inachungulia baraka, anza kutandika mizimu hiyo, anza kupasua, anza kuvunja, ondoa anayezuia leo, anayesimama kama Maleki, anayesimama kama mzuiaji, anayezuia vitu vyako, anayezuia miujiza, anayezuia baraka zako, anayezuia kazi zako, anayezuia katika ulimwengu wa roho, anza kumwangusha huyo, anza kumuondoa, anza kupasua, vunja, uachilie vitu vyako, vunja, uachilie baraka zako, vunja, uachilie pesa zako, vunja, uachilie mikono yako, vunja, uachilie miguu yako, vunja, uachilie kila kitu. Wote ikamata leo kwa damu ya kondoo.